televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Wim Martinez directamente for di Rotterdam, Hulanda, di ekipo di Neptunus Curaçao, cu kende nos a bay combersa awe. Laga nos bay pa Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta combersando cu meneer Wim Martinez himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Wim Martinez, direktamente for di Rotterdam. Wim, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi, bandanan. Ah, bo mes sa, herman. Den calor aki. Tende, hermano, kon boso team ta pará p'e campeonato benidero? Wel, nos ta den preparacion pa pa e campeonato dos binti binti kuater. Tur cos ta bayendo segun plan, Claret. Nos ta ten dos be pa siman, dos ora, bati den sal. Tin un par di gai ta fila, pero ta bayendo bon. Wak, e situacion di beisbol na Hulanda e ta afectando boso team? No dje hopi, pasobra nos tin un par di gai, locual cu ta pasando awor, nos tin un par di gai di seleccion cu ta wak cu nos, pero ya, e gainan nan a pick it up y nan ta sigui, nan ta sigui nan nan rutina di di beisbol tur di tur aña, no. Yo sé que nan ta busca, nan ta busca otro destinacion? Si, tin un par di gai Un pitcher bai Italia, Roger Bernadina stop. No stop e na, da pide su bedanke. E e otro gana locual cu ta pasando ta cu e otro gana tin cu busca trabou do tocante di a status cu nan a perde. Wow, tin ki faci osi ori? Si, e topi verveel pa e gana, pasobra e gana ta full prof ki nan ta wordo paga y Esei ta nan trabou, esei ta nan entrada i awor ke ku nan a perde a status ta ta hodido no, nan tin ku buska trabou. Awor kiko kiko ta e motibo ku Federashon di Beisbòl di Hulanda a usa pa eliminá e A status for di e muchanan aki? No, esei no ta e opshon di Hulanda. E e A status ta wòrdu duná dor di NOC-NSF, dat ta e Olympische Comité di Hulanda. Anto Bo tin bo meetmoment na kada dos aña. Bo tin meetmomentnan ora ku tin turnoy grandi na kikonen. I bo tin ku sali den den finalistanan. Sea di uno o di dos lugá pa bo pa bo keda ku bo A status no. Esei no sosodé. I aña e e no a sosodé. Aña pasá tabata Classic. E WBC nos no a yega di dos buelta, esei tabata prome fayo, anto di dos fayo tabata e di tercer lugar na na Tsjechië den e campeonato europeo. Esei tabata e e e killing. Esei ROCNSF a dicidi cu nan no a haal niun di dos e e e e meetmoment nei ke men di nan ta perde nan status. Oh, awo e consecuencia, kiko esei tin pa beisbol di Hulanda? Bo ta repará ku hopi di e hungadónan ku a status akinanan ta bai hunga otro kaminda, no? Nan ta buska otro otro pais pa bai hunga unda ku nan tin por haya un bon entrada, no? Ok. I na Europa tin barios? Sí, na Europa tin barios. Tin tin ta bai Alemania, tin ta bai Tsjechië, tin ta bai Italia. Ya, Spaña sí mi ta kere, pero Mas tanto Italia cu Tsjechië cu Alemania tin e opcionnan. Wak, bo sa m'a lesa algo tambe di e presidente di KNSB ta contra cu nombramento di Coco Valentin como assistant coach pasobra mi ta comprende di con e Japonesnan ke bin pasobra e gai ta un icon na Japon y nan campeonato mundial ta tuma lugar. Sí, esei ta un problema tambe ku a kousa yen di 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 kando bisa ku yen tenshon aki nanan ku NPB ku ta Nippon Professional Baseball League a invitá Coco Valentin pa bai pa bai komo assistant coach di Team Europe pero e E TD nobo dja ki Nana a disidí ku esei no ta bai pasa, si anto nan laga sa si Coco bai e ta trek tur e hungadornan ku ta ku a wòrdu selekshoná pa bai e hunga e weganan na Hapon, e ta trek tur di nan tur di nan bèk ku niun hende no mag bai. E tin e poder ei? Ya, e poder e no por e no por. E por stop djende di bai hunga ku team Europe e bandanan. E otro problema ku ta na e podernan tin pa strafo pero ya. Wow, wow, E wow. koi ta e koi ta imposibel. Wow, wow. Televidente, laga nos time out kosti kasi aki nos tin bek. Nos tin mas ku nos amigo Wim Martinez directamente for di Rotterdam, Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, um, sta hunto cu Wim Martinez directamente van Rotterdam, que nos está conversando con él mientras tanto. Pero, um, Wim, o sea, e, e situacion e, no ta bon pa baseball, sí? No, e koi ta... Espérate ainda. E situacion na Hulanda ta bon pa baseball en e momentonan aki ori, Wim? No, e situacion no ta bon pasobra tin hopi problema tin awor. Tin hopi cos ta bayendo aki nan. Nan ta hendo hopi critica. Bo ta hendo hopi critica, specialmente e e e e algemeen directeur y e e TD, no. Ta nan ta e dosnan cu nan ta bombardear awor aki. Pero ta full e bon ta ta Nan ta yama nan pa tur sorti kos ki nan a hopi. Bo sa. E koki ta bai, e koki ta bayendo muchu, muchu leu kaba. Ami tin miedu ku imploder. Imploder ke men ta tur ta i bo tur ta bai huntu ku nan. Sí, esei ta un problema ku ku hopi hende a ripará kaba ku ku e kos ki ta bayendo mal kaminda i mi a bisa Claret antes kaba tin e amigo di mi ku a kuminsá e koski, nta djawo ke tin e koki kaba. So, el a yega, el a yega bisa koki kaba basta aña pasá. Pero ñe no ke keria, tin ta bisa ta kens, e ta loko, a ta papia ku kens, ke kone, pero awoki tur kos ta sali na kla, no? E ta, e ta, yes. Pues ami no ke usa e palabra, e ta usa, e ta, e ta, e ta zona rasismo. Sí, e ta, e ta, e ta bayendo e, e ta bayendo e koe ya. E ta mustra ku ta rasismo. So hopi hende ta, hopi hende ta bisa kos aki nan gabo. Bo sa, lástima si, pasobra ku deporte no konosé koló, ha? Y un deporte, No, no, y un no. deporte, y un deporte. No. No, deporte konosé koló. Aki nan lokual ku ta pasando, lokual ku Robert Eenhoorn a a build up aki nan den beisbòl hulandes. I pa den mundu entero ku Hulanda a yega asina leu, e hòmber ke kibra den un par di luna. Wow, wow. Ey, pero boso tin, boso tin mes, e ta mas fuerte na e momentonan aki? Nos tin bon team awoki, Claret. E Neptunus su team ta basta bon. Nos a si un par di guy bini tambe awoki i guynan ki ta nan ta poko rabiá. Dus Hambra, hambra. Nan ta hambra pa un. Asi, nos tin yu yu di yu di Rudy Dirksen, Rubiano. Okay. Su yu amo biño ku nos. Claro, ta un guy ki ta dal bala duro. Okay. Bo bis'é den tren, ta como no mi dal bala duro asina, e di ku mi no, dor ku ami ta tira bon asina. Ah, pero ta hende, ah, pero eh, como ta bisa? Tabata e guy ki ta pichi pa nan. Sí, sí, ami ta tira bipi pa nan. Ay, tremendo, tremendo, tremendo. Tende, hermano, um, mi ta spera ku e situacion wòrdu resolví, sí, paso e no ta sano pa pa desaroyo di beisbòl di Hulanda. No, claro, nan tin ku hasi algu. Mi amigo di mi bisa e ta keda te dia ku e dos gana e baha fei fei nan nan posishon ku nan tin nan. Pasobra e kos ki ta bayendo muchu leu kaba i lokual ta pasa hopi riba social media na Hulanda ki nana bo ta ripará ku e hendenan mes ku tabata bai kontra di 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 meneer Romer awor ke ta huntu kuné tambe. So awor ke nan ta kuminsá ripará ku ta kiko e tin ku Coco Valentin ku el a el a hasi uitspraak ku e ta trek tur e hungadónan bèk. Pero e no hasi koyo awor tampoko pasobra e gana no tin a status, nan tin nada di bisa. Ok, no, no, no solamente esei, mi ta kere ku falta respet pa Coco tambe, no? Mi ke ben duna Cesar loke ta di Cesar. Esei ta, esei ta sigur, pasobra riba social media tambe ki nan awor ki nan a skibi kiko ta para ku e e e Baseball Week Haarlem, si Hulanda ta bai hunga ku di di vijfde team. Selekshon, di vijfde seleksie ku nan ta trapa ku nan pasobra. Ya, si e gana, si e gana ku ta tin a status ta bin hunga gana prof ku ta na Merka ku ta bin hunga Haarlem Sommerweek, esei ta un un vraagteken masha grandi no. Dus, pero e ta e ta kon ta bisa e ta bin awor aki lokual ku ami ta lesando tur e konaki tur dia e ta kai base di e ke bai usa e gainan di Aruba ku Kòrsou pa bin hunga Haarlem pa gana pa pa sali prome pa nan haya a status bek. Kon? Ripitié. Usa e jugador di Aruba i Kòrsou? Hungadornan e nan ke nan ta invitá nan ta paga e gainan ki 1500 euro pa bin hunga e tornoi na Haarlem anto pa base di esei pa nan gana pa nan haya a status bek no riba kabes di Antillas y Aruba. Wow, wow, wow. Gai ki ta maligno, man. Pasobra sa, sí, sa francamente, Claret, si nan traha un seleccion aki nan mes, e gana ku ta hunga aki nan so, nan ta gana. E koe ta un facto ta, nan ta gana. Presidente, awe den Time Out for di Hulanda, Rotterdam, Hulanda, nos amigo Wim Martinez ku varios noticia di kon e situacion di baseball ta aya na Hulanda. Esaki ta tur nos ta tin pa awe den Time Out.